Hai semua, ketemu lagi bersama aku di Odeline Stories. Hari ini aku mau bagiin pengalaman aku sebagai ibu ketika menghadapi anak yang sedang batuk pilek. Sebelum kita lanjut, buat kalian yang belum subscribe dulu ya. Nah, Moms di rumah udah tahu belum kalau batuk pilek pada anak bisa sembuh hanya dengan menggunakan essential oil? Percaya nggak? Jadi aku mau sedikit cerita. Jadi beberapa waktu lalu Shalom itu terkena batuk pilek. Maunya aku langsung bawa ke dokter pada saat itu juga agar gejala batuk pileknya itu nggak tambah parah. Namun ada saudara yang menyarankan aku untuk menggunakan essential oil ketika menghadapi anak batuk flu, batuk pilek. Jadi pada saat itu percaya nggak percaya sih, namun ya apa salahnya dicoba. Akhirnya aku nanya-nanya ke grup WA ibu-ibu, lalu aku nanya ke temen-temenku yang lain, aku nanya pernah nggak sih menggunakan essential oil ketika anaknya batuk pilek. Dan beberapa ibu-ibu menyarankan hal yang sama, kalau coba aja daripada ke dokter, coba dulu menggunakan essential oil. Akhirnya nggak sampai situ aja, aku langsung searching kira-kira essential oil apa yang bagus dan cocok buat baby dari usia newborn sampai anak-anak. Akhirnya aku ketemu sama salah satu essential oil yang reviewnya itu bagus-bagus. Jadi selain reviewnya bagus-bagus, ada beberapa teman-teman juga pakai essential oil ini. Nah, essential oil apa? Nah, ini dia essential oil dari Cio. Essential Cio ini memiliki 6 varian Moms. Jadi selain untuk batuk pilek, essential oil ini bisa untuk berbagai macam keluhan yang dialami bayi mulai newborn sampai usia 12 tahun. Jadi kemarin waktu Shalom Bapil saya kasih Cio warna biru ini, Cio Breti ini untuk meredakan batuk dan flu dan juga untuk melegakan tenggorokan dan hidung tersumbat. Jadi setelah saya pakai ini ke Shalom beberapa hari kemudian gejala batuk flu-nya itu benar-benar reda. Makanya aku wow, amazed banget. Oke, sekarang aku mau nge-review varian lainnya. Aku mulai dari Cio Summer Breast. Jadi ini dia warnanya merah gitu. Ini kegunaannya untuk meredakan demam pada bayi. Jadi kalau bayi demam diolesin ini aja. Dan ini juga untuk meredakan rewel ya. Kalau bayi biasa kalau dia lagi demam rewel ya. Jadi ini untuk menenangkan juga. Selain itu Summer Breast ini juga bisa untuk menghindari kejang pada bayi. Jadi diolesin ke tubuh bayi itu 2 jam sekali mungkin. Jadi seperlunya Moms lihat keadaan babynya Moms bisa olesin Cio Summer Breast ini. Selanjutnya ada Cio Kendrick. Nah, Cio Kendrick ini warnanya kuning kehijau-hijauan. Nah, Cio Kendrick ini manfaatnya untuk membantu meredakan kolik pada bayi. Jadi buat kalian yang punya baby tahu dong, baby itu sering banget yang namanya kolik dan rewel. Nah, Cio Kendrick ini bisa untuk meredakan perut kembung dan masalah pencernaan. Jadi kita bisa oles ke perut dan ke dada atau tulang belakangnya baby yang merasa tidak nyaman karena kolik ya. Dan ini benar-benar dapat meredakan kolik pada bayi. Karena saya udah coba, saya punya baby usia 2 bulan sekarang dan dia nggak sering banget sih, cuman waktu dia kolik saya langsung kasih ini dan rewelnya jadi berkurang, koliknya jadi berkurang, akhirnya dia bisa tenang. Kita lanjut ke Cio Summer Cheerful. Nah, ini dia warna orange ya. Dia warna orange dan ini gunanya untuk meredakan tantrum pada bayi dan anak. Kalau tantrum sih kebanyakan anak usia 2 tahun ya, dan kebetulan saya juga punya anak umur 2 tahun. Jadi anak saya 2 Moms. Jadi ini cocok banget untuk Cio ini melengkapi kebutuhan anak dan bayi saya. Jadi Summer Cheerful ini untuk anak yang tantrum. Jadi ini bisa menenangkan, jadi perasaannya yang lagi kacau bisa ditenangin dengan Cheerful ini. Jadi buat kalian yang punya anak usia 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun yang sering-sering banget tantrum, bisa sedia ini setiap saat. Jadi bisa diolesin setiap saat di telapak kaki atau di tulang belakang atau di daerah-daerah sini, bisa untuk meredakan tantrum pada anak. Selanjutnya kita ke yang berikut. Ini adalah Cio Joyful Delight. Nah, Cio Joyful Delight ini warnanya hijau. Ini kegunaannya untuk
menghindari bayi atau anak dari gigitan nyamuk. Jadi buat kalian yang suka ajak anak-anak kalian main di luar yang banyak nyamuk, outdoor, ini cocok banget untuk digunakan di saat kalian beraktivitas di luar ruangan agar terhindar dari gigitan nyamuk. Selanjutnya kita ke salah satu essential oil dari CIO yang jadi andalanku banget dan selalu ada di tas. Ini dia Brave Strong. Kenapa ini selalu di tas aku? Karena aku itu sering banget pergi entah jalan-jalan sama anak, ajakin anak ke mana gitu, ke playground, kemana, ke mall gitu. Jadi ini selalu aku sediain dalam tas karena ini untuk membantu menjaga imunitas tubuh si kecil agar si kecil itu nggak gampang sakit, dan juga ini juga bisa menghindari bayi atau anak-anak dari virus ya. Jadi buat kalian yang sering bepergian atau sering ketemu orang atau banyak aktivitasnya ya, banyak aktivitas di luar ruangan, aku rekomendasiin ini untuk selalu kalian bawa di dalam tas. Boleh sih bawa semuanya, cuman kalau bawa semuanya kebanyakan ya buat aku ya. Jadi aku selalu sedia Strong Brave ini di dalam tas. Oke mam, sekian dulu review aku tentang CIO Essential Oil ini dengan ke-6 varian warnanya dan kegunaannya masing-masing. Dan menurut aku ke-6 produk ini harus banget kita punya di rumah karena ke-6 produk ini sangat bermanfaat untuk anak dan bayi kita. Jadi buat kalian yang mau cari essential oil ini bisa cek link di deskripsi aku, bisa langsung beli di platform online store manapun yang kalian mau dan kalian suka. Jadi see you on the next video. Bye bye.